Бу хааччах кэмигэр эстрада государственнай театра ырыабын ыллаа диэн бэйэтин артыыстарыгар саҥа челлендж биллэрэр. Ол курдук эстрада театрын биир эмэ артыыһа биир идэлээҕин, коллегатын биллэр ырыатын ылан, бэйэтэ хайдах сатыырынан, сөбүлүүрүнэн толорон дьоҥҥо тиэрдиэхтээх. Уонна бу челленджи салгыы эмиэ биир идэлээҕэр ыытар кыахтаах. Онон кэтэһэбит, көрөбүт. Дорооболорун өрүүтүн таптыыр, ахтар, күүтэр, кэтэһэр күндү көрөөччүлэрбит. Эстрада государственный театра ырыабын ыллаа диэн ааттаах саҥа челленджи тэрийэр. Бу челленджка челленджи саҕалыыр улахан чиэскэ бочокка тиксэн олороммун бүгүн эһиэхэ Ангелина Файрушина тылларыгар уонна мелодиятыгар «Дьылҕабар махтанабын» диэн ааттаах ырыаны ис сүрэхпиттэн бэлэх уунуохпун баҕарабын. Арыт-арыт санааҕа ылларан, Дууһабын уоскутаары, уоскутаары, Гитарабын оргуйаҕайдык ыламмын, Ырыабын ыллыыбын, ыллыыбын. Гитарабын оргуйаҕайдык ыламмын, Ырыабын ыллыыбын, ыллыыбын. Бу челленджи салгыы Сайсары куоҕа ыытабын, Сайсары ырыабын ылла.